Mbuo mangc mv deix jauv liuz mbuo hnamv taux gorngv Tin-Hungh ndongc naaiv donv oc. Mbuo mienh donv hnangv nor heuc mbuo biaux biaux nor mv biaux. Tin-Hungh yaac fih hnangv yiem naaiv Ging-Sou donv jienv mbuo oc. Tin-Hungh yiem naaiv Ging-Sou donv jienv mbuo, bun mbuo maaih qangx ginv. Ginv gan ninh fai ginv gan ninh fai ginv yiem ninh wuov bung fai ginv yiem ninh wuov bung. Ih hnoi yie oix gorngv taux nyei hoc-dauh, yiem wuov I^yipv Sou, Cuotv I^yipv Sou 32 zaang 26 yiemc caux Yo^su^waa Sou 24 zaang 15 yiemc. Hoc-dauh yie gorngv taux gorngv haaix dauh yiem Ziouv wuov bung, haaix dauh yiem Ziouv wuov bung oc. Yie gorngv taux jiez gorn nyei waac bun mbuo mangc taux ndaangc mbuo doqc Ging-Sou oc. Maiv gunv mbuo niouv cie fai, mv gunv mbuo nyienz saaix tiux fai, mbuo sport fai, mbuo congx qaqv fai, corngx qaqv fai, mv gunv mbuo zoux haaix nyungc baac mbuo buatc maaih line. Mbuo niouv cie ga'nyiec jauv mbuo buatc maaih line oc. Mbuo buatc dingh cie jauv mbuo buatc maaih line. Mbuo buatc nyienz gila mbuo buatc ninh mbuo court ninh mbuo nyei maaih line. Mbuo mienh waac gorngv nzaatv fai guetv jienv nyei setv oc nyei jauv. Mv deix jauv naaiv longc setv fai nzaatv daaih. Bun mbuo yietc diuh zaqc nyei oc, bun mbuo dingh cie mbuo hiuv duqv gorngv zuqc dingh zaqc norm dorngx liuz nor mienh mv haih corc zuqc mbuo nyei cie. Mbuo niouv cie mbuo buatc maaih setv yiem wuov jauv guetv jienv gu'nyuoz mbu'ndongx oc. O, maaih zuqc niouv yiem naaiv gu'nyuoz hnangv, mv dungx niouv jiex mv bung, niouv jiex mv bung nor haih dorngc haih zong zuqc mienh. Mv gunv mbuo zoux haaix nyungc baac mbuo buatc maaih hnangv jangx gapv-jaaix oc, nyienz gila fai nyienz saaix tiux jauv fai corngx qaqv jauv mbuo buatc maaih gapv-jaaix, maaih jienv wuov setv oc, jiex Taiv waac heuc. Mv diuh setv naaiv ninh mbuo guetv jienv fai ninh mbuo nzaatv jienv gorngv taux gorngv meih zorqv mbaan cuotv naaiv nor mv benx, meih caaiv zuqc naaiv nor mv benx. Mv deix jauv nor gengh jienv haic nyei, mv deix setv kitc daaih fai mbuo mienh gorngv guetv daaih jauv naaiv ninh mbuo nzaatv daaih fai oc gengh jienv haic. Weic zuqc longc jienv haic nyei, weic zuqc ninh mbuo se daaih nzaatv jienv deix, weic zuqc tengx mbuo gorngv oix mbuo zuqc niouv cie nor tengx mbuo gorngv mbuo zuqc niouv mingh haaix diuh jauv oix zuqc hnangv nor dingh, fai hnangv nor dingh hnangv nor mingh, ngau duqv fai ngau mv duqv, bieqc duqv fai bieqc mv duqv. Sorng mbuo nyienz sorngx qaqv fai saaix tiux jauv nor gorngv mbuo gorngv mv diuh setv oc, mv deix setv ninh mbuo guetv jienv naaiv ninh mbuo gorngv oc, nzaatv jienv naaiv ninh mbuo gorngv, o, naaiv se tengx duqv meih fai tengx mv duqv. Meih nyienz naaic maaih zuqc ei jienv leiz nyienz. Se gorngv meih tiux oc, mbuo jangx zuqc Olympic wuov, maaih dauh Janx-Meigaa ninh mbuo tiux. Mbuo buatc ninh mbuo tiux naaic maaih jienv setv oc, maaih jienv diuh jauv ninh mbuo guetv jienv, haaix dauh tiux oc baac zuqc yiem ninh ganh jauv, meih mv haih caaiv zuqc mv diuh setv. Maaih dauh Janx-Meigaa mienh nor ninh mbuo tiux oc, ninh tiux gorngv ninh laaic duqv ninh hingh mi'aqv nor, nanv jienv weic zuqc cuotv zeiv daaih gorngv ninh hingh mi'aqv nor, ninh nanv jienv ninh geh a'hneiv gorx, yangh jienv jauv mingh a'hneiv gorx. Mv baac liuz dangh ninh mbuo ziux nzuonx mangc ninh zaux mbiec, buatc ninh caaiv zuqc wuov diuh setv dongh ninh mbuo guetv daaih wuov. Ninh mbuo nzaatv jienv diuh setv naaiv gorngv haaix dauh caaiv zuqc naaiv nor disqualify mi'aqv. Caaiv zuqc naaiv nor za'naaic mv duqv hingh mi'aqv. Olympic naaic mbuo buatc hnangv nor, ninh za'naaic gengh se liemh zeih laaic duqv a'hneiv gorx hingh mi'aqv. Liemh zeih za'naaic ndortv hnyouv gorx, janx naaic gaax ninh maaih haaix nor hnamv, ninh gorngv, Uv, yie maiv waac gorngv aqv. Mv deix jauv oc, mbuo buatc mbuo niouv cie duqv mbuo nyienz hnangv nor baac nyungc baac mbuo maaih jauv hnangv nor, maaih setv guetv jienv naaiv. Mv deix jauv naaiv oc, longc nzaatv fai guetv jienv naaiv, bun mbuo oc haih hiuv duqv dingc gorngv janx nyei waac heuc boundaries. Fai gorngv hiuv duqv gorngv mbuo nyei mv deix naaiv hnangv benx laatc fai oc, bun mbuo oix zuqc haih yangh haaix bung. Nor mbuo buatc nyei yiem naaiv sienx Tin-Hungh mienh, Tin-Hungh yaac maaih bun maaih mv deix nzaatv fai guetv jienv nyei jauv, fai gorngv bun mbuo maaih laatc gorngv heuc mbuo oix zuqc hnangv nor yangh. Se gorngv mbuo oix zuqc yangh haaix bung oc, naaiv guetv jienv heuc mbuo yangh haaix bung, yangh haaix bung, jiez gorn nyei waac hnangv nor. Weic naaiv mbuo buatc Mose oc, ninh jiez gorn, ninh mv baac guetv diuh jauv daaih. Se gorngv mbuo buatc Ging-Sou, mbuo maaih Ging-Sou mbuo koi mingh wuov Cuotv I^yipv Sou 32 zaang 26 yiemc oc. Cuotv I^yipv Sou 32 zaang 26 yiemc, ninh hnangv nor gorngv. Ninh hnangv nor gorngv oc, se gorngv mbuo maaih nor mbuo koi, mv maaih nor mv benx haaix nyungc oc, mbuo koi hingh nor mbuo fiev jienv duqv mi'aqv. 32 zaang 26 yiemc naaic ninh hnangv nor gorngv. Ninh gorngv oc, Mose souv jienv wuov ndopv-liuh ciangv nyei gaengh ndaangc heuc, Haaix dauh guei Ziouv, fai gorngv haaix dauh yiem Ziouv wuov bung, haaix dauh guei Ziouv daaih yiem yie naaiv. Zuangx Liwe Mienh ziouc gapv zunv yiem Mose wuov. Ndaangc mbuo bieqc hnyouv mv yiemc Ging-Sou mbuo zuqc bieqc hnyouv taux Cuotv I^yipv Sou 32 zaang oc. Mbuo jangx jienv oc, Tin-Hungh njoux ninh mbuo, ninh mbuo kouv tov Tin-Hungh dorh ninh mbuo cuotv mv zuqc zoux bou yiem I^yipv Deic-Bung. Tin-Hungh dorh ninh mbuo taux naaiv norm dorngx. Mose faaux gu'nguaaic mingh, Tin-Hungh oix bun lingc ninh mbuo, 10 diuh lingc nor, oix bun naaiv leiz ninh mbuo, mv baac ninh faaux mingh wuov 40 hnoi aqv. Mienh yiem ndiev zuov gorn ninh mbuo gorngv, Naaiv dauh lov faaux mingh yiem naaic daaih lauh haic naaic, naaic daic mv baac lorqc. Mbuo oix zuqc zoux dauh ngongh oc, mbuo zuqc longc jiem oc, zoux dauh ngongh daaih bun mbuo buoqc zaangc. Gorngv dongh mv dauh jiem, dongh mv dauh ngongh naaiv, mv dauh zienh naaiv dorh mbuo cuotv. Maaih leiz gorngv ninh mbuo mv zeiz gorngv Tin-Hungh dorh ninh mbuo cuotv, ninh mbuo gorngv dongh mv dauh ngongh. Wuov nzunc hnoi Tin-Hungh caux jienv Mose gorngv jienv waac oc, Tin-Hungh gorngv mbuox meih gungh njiec wuov ndiev weic zuqc meih nyei mienh oc, Dongh meih dorh cuotv mv deix mienh naaiv, Tin-Hungh mienh naaiv, ninh mbuo gengh zoux orqv haic nyei sic. So Mose njiec, Yo^su^waa laaic duqv gorngv mienh daaih mborqv ninh mbuo, njiec taux ndiev mingh, buatc mienh yiem ndiev camv gorx zoux mv benx nyei sic, zoux orqv nyei sic, zaangc mv dauh ngongh, zaangc mv dauh ngongh mv daan hnangv, zoux ziex nyungc orqv nyei sic, mv benx nyei sic, mv muangx Tin-Hungh nyei waac, zoux ziex nyungc waaic nyei sic, zoux gengh mbuoqc horngh haic oc, gengh zoux waaic nyei sic, gengh orqv taux ndoqv ninh mbuo zoux nyei sic. Wuov zuqc hnoi Mose njiec taux wuov daaih buatc ninh mbuo hnangv nor zoux waaic nyei sic, ninh qiex jiez haic. Mv daan gorngv ninh zorqv norm ninh nyei, ninh nanv jienv daaih la'bieiv hnangv oc, zong njiec hnangv. Mv baac ninh ketv jienv sienx, ninh nzaatv jienv sienx yiem mbu'ndongx oc, fai ninh zorqv ninh ga'naaiv gorngv mbuox ninh gorngv, haaix dauh yiem Ziouv wuov bung heuc jiex naaiv daaih. Haaix dauh oix yiem Ziouv bung, jiex naaiv daaih caux yie. Haaix dauh mv oix yiem Ziouv bung, mv oix nyiemc zuiz, mv oix goiv hnyouv, yiem wuov bung zuqc daic. Wuov nzunc hnoi nor, Mose hnangv nor zoux. Liuz yietc fingx mienh ninh mbuo caangh laangh daaih oc, Liwe wuov fingx mienh, ninh mbuo caangh laangh daaih ninh mbuo oix yiem Ziouv wuov bung. Haaix dauh yiem Ziouv bung jiex daaih caux yie yiem naaiv. Wuov nzunc hnoi yietc fingx mienh njiec daaih caux ninh yiem. Mv daan hnangv oc, mv daan Mose hnangv nor zoux hnangv. Hnangv yie gorngv nor, mbuo niouv cie mbuo zungv buatc maaih jauv gorngv oix zuqc mingh haaix bung haaix bung, mbuo mv haih jiex wuov bung. Sienx Tin-Hungh mienh mv baac hnangv nor, mbuo maaih laatc, mbuo yietc dauh mienh mbuo mv haih yangh i maengx mingh. Mbuo zuqc yiem mv bung fai yiem mv bung. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor, mbuo haih ginv nyei. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux mbuo nyei maengc naaiv, mbuo haih ginv. Tin-Hungh bun mbuo ginv oc. Ginv oix caux Ziouv, ginv oix buoqc zaangc Ziouv, ginv oix fu-sux Ziouv nor, mbuo zuqc ginv. Mbuo ganh oix zuqc ginv oc. Tin-Hungh bun mbuo maaih nyungc. Weic naaiv oc, Tin-Hungh, Mose bun mienh ginv, haaix dauh ginv caux Tin-Hungh yiem mv bung. Fih hnangv nyei oc, gorngv jiez gorn waac hnangv. Yo^su^waa yaac bun mienh ginv. Yo^su^waa gorngv, mv gunv mbuo zaangc mbuo zienh fai hnangv mbuo ong-taaix-ngaeqv nor zaangc fai oc, mv baac yie oc, oix ginv daaih zaangc Tin-Hungh. Se gorngv mbuo zaangc zienh nor, mbuo zuqc daic oc, hnangv mbuo ong-taaix-ngaeqv nor. Mv baac se gorngv mbuo zaangc Tin-Hungh nor, mbuo duqv ziangh jienv. Yo^su^waa bun mbuo hnangv ginv. Aav dangh mbuo mangc muonc nyei oc, yie nzutv zunv daaih gorngv hnangv. Yesu yaac fih hnangv nyei bun mienh ginv. Yesu ninh gorngv mbuox ninh sai-gorx mbuo, haaix dauh maiv gan yie, se caux yie doix-dekc. Ninh gorngv haaix dauh maiv caux yie doix-dekc wuov deix, se caux yie doix-diuc wuov deix. Ninh fih hnangv nyei, ninh maaih jienv diuh, ninh nzaatv jienv diuh yiem naaiv mbu'ndongx. Hnangv sai-ziou nor, mbuo kitc jienv jauv yiem wuov sai-ziou oc, meih yiem mv bung fai meih yiem mv haaix bung, mv haih kaex jienv yiem mbu'ndongx. Hnangv laatc nor, meih yiem mv bung laatc, ziqc laatc fai yiem mv haaix bung laatc, meih mv haih yangh i maengx laatc mingh. Weic naaiv bun mbuo ih hnoi bun mbuo hnamv taux, mbuo haih ginv caux Ziouv souv hnangv Liwe Mienh nor. Mose gorngv haaix dauh yiem Ziouv wuov bung daaih naaiv, ninh mbuo ginv gorngv yie oix caux Ziouv yiem mv bung, ninh mbuo ginv caux Mose yiem. Fih hnangv nyei oc, mbuo hnangv nor, dauh dauh mienh oc, mbuo zuqc ginv. Weic zuqc mbuo mv haih ginv yangh mbu'ndongx fai souv mbu'ndongx oc, yiem jienv mbu'ndongx. Weic zuqc yiem mbu'ndongx nyei mienh oc, Yesu gorngv heuc dongh mv nyungc mienh naaiv, ninh gorngv, yie hiuv duqv, ninh gorngv, yie hiuv duqv mbuo zoux nyei gong nyei. Hiuv duqv meih mbuo maiv jorm yaac maiv namx. Feix duqv mbuo jorm fai mbuo namx fai oc, maiv zeiz namx. Mv baac meih mbuo maiv jorm yaac maiv namx weic zuqc mbuo un-un nyei hnangv, zoux bun ninh haih lov nyei, zoux bun ninh oix zuqc liev, haih laengc ninh nyei. Mv baac weic zuqc mbuo un-un nyei oc, mbuo mv jorm yaac mv namx, ninh oix liev mbuo cuotv mingh. Laauc Yaangh Sou da'3 zaang 15 mingh taux 16. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh maaih nzaatv jienv mbu'ndongx oc, maaih nzaatv fai guetv jienv jauv yiem mbu'ndongx. Mbuo yiem mv bung fai mbuo yiem mv bung, niouv cie yaac fih hnangv nyei oc, maaih jienv jauv guaatv zaqc nor, mbuo yaac niouv yiem mv bung fai niouv yiem mv bung, mv maaih dauh niouv yiem mbu'ndongx mingh. Niouv cie mbuo zungv hiuv duqv, nyienz cangx heix jauv mbuo yaac hiuv duqv gorngv naaiv guaatv jienv naaiv jienv haic, hiuv duqv gorngv mbuo mv haih cuotv ga'nyiec. Pou-tong nyei jauv zungv njaaux taux mbuo hnangv nor, Tin-Hungh nyei waac yaac hnangv nor njaaux taux mbuo. Mv baac ih hnoi oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo haih ginv. Mbuo mv haih ginv yangh mbu'ndongx, mbuo haih ginv yiem Ziouv wuov bung, caux Ziouv, a'hneiv Ziouv, caux Ziouv wuov bung gan Ziouv fai, fai mbuo caux ninh doix-dekc dongh yiem Ziouv wuov bung. I diuc jauv hnangv oc, mbuo haih ginv ih hnoi weic zuqc mbuo haiz. Mv baac weic zuqc naaiv oc, yie bun mbuo mangc muonc deix. Yie gorngv nzutv zunv gorngv jiez gorn waac hnangv. Da'yietv wuov nyungc yie gorngv taux Mose mbuox mienh zuqc ginv. Mose mbuox mienh zuqc ginv. Yie bun mbuo mangc taux buo dauh. Mose mbuox mienh zuqc ginv. Yo^su^waa mbuox mienh zuqc ginv. Yesu mbuox mienh zuqc ginv. Da'yietv jiex wuov nyungc oc, yie bun mbuo mangc taux Mose mbuox mienh zuqc ginv. Haaix dauh oix yiem Ziouv wuov bung oc, oix zuqc daaih caux Ziouv yiem. Haaix dauh, ninh gorngv Mose mbuox mienh zuqc ginv oc, yie bun mbuo mangc taux biei diuc jauv yiem yietc nyungc nyungc naaiv. Da'yietv oc, ginv gan Tin-Hungh nyei mienh cuotv daaih nyei sic se hnangv nor. Ginv maiv muangx Tin-Hungh, maiv gan Tin-Hungh, fai maiv yiem Ziouv wuov bung oc, haaix nyungc sic cuotv daaih? Oix buo dauh naaic bun mbuo mangc oc. Mose mbuox mienh zuqc ginv, Ginv gan Tin-Hungh haaix nyungc cuotv daaih? Ginv maiv gan Tin-Hungh haaix nyungc cuotv daaih? Yo^su^waa mbuox mienh ginv gan Tin-Hungh. Ginv gan Tin-Hungh maaih haaix nyungc cuotv daaih? Ginv maiv gan Tin-Hungh maaih haaix nyungc cuotv daaih? Yesu mbuox mienh oix zuqc ginv. Ginv gan Tin-Hungh maaih haaix nyungc cuotv daaih? Ginv maiv gan Tin-Hungh maaih haaix nyungc cuotv daaih? Mbuo, jang mbuo haiz taux mbuo gorngv taux, nzunc baav mbuo hnamv taux minc zinh nyei jauv nor mbuo buatc hnangv nor, mv baac mbuo zuqc mangc gaax nqa'haav hingv ninh hnangv nor gorngv taux. Laauc Yaangh Sou donv taux mbuo taux nqa'haav laai jauv oc, mbuo zuqc hnangv nor. Da'yietv mv baac mbuo mangc taux Mose. Mose mbuox mienh zuqc ginv yiem Exodus, Cuotv I^yipv Sou 32 zaang 26 yiemc ninh gorngv, haaix dauh guei Ziouv fai haaix dauh yiem Ziouv wuov bung, mbuo mienh waac gorngv aac, haaix dauh Ziouv yiem Ziouv wuov bung heuc daaih naaiv. Weic zuqc mienh zoux orqv nyei sic yiem naaiv oc, ninh faaux gu'nguaaic mingh caux Tin-Hungh jiu tong. Mienh nyei ga'ndiev zoux waaic, Tin-Hungh kungx dorh ninh mbuo taux naaiv. I^saa^laa^en Mienh hnyouv ngaengc oc, ngopv jienv Tin-Hungh mingh zoux doix-dekc Tin-Hungh nyei mienh ziex nyungc oc. Taux naaiv, taux ziangh hoc aqv, oix bun ninh mbuo ginv gan Tin-Hungh fai ginv gan Tin-Hungh. Ninh mbuo gan jienv Tin-Hungh oc, buatc Tin-Hungh lungh hnoi zanc goux jienv ninh mbuo, longc mbuonx dorh jienv ninh mbuo, lungh muonz zanc longc douz dorh jienv ninh mbuo, bun ziex nyungc oc, mv maaih wuom nyei ziangh hoc bun la'bieiv cuotv wuom daaih bun ninh mbuo hopv. Mv maaih ga'naaiv nyanc, Tin-Hungh bun ninh mbuo yungz jienv ga'naaiv oc, bun ninh mbuo oix zuqc ginv, gengh zuqc ginv gan Tin-Hungh. Mv zeiz goiv gan jienv yietc guanh nyei mienh mingh hnangv, bun ninh mbuo gengh dauh dauh mienh gengh zuqc ginv, lengc jeiv nyei ginv. Weic zuqc ninh mbuo zoux orqv nyei sic zaangc zienh. Mbuo hiuv duqv Ging-Sou ninh gorngv Mose zorqv wuov dauh zienh daaih zoux muonc daaih bun ninh mbuo hopv, heuc ninh mbuo hopv. Mv daan hnangv mbuo buatc nyei oc, mv baac ninh gorngv taux bun mienh ginv, ninh gorngv mbuox taux deix 12 fingx nyei ga'ndiev, ninh gorngv, haaix dauh yiem Ziouv bung daaih naaiv, liuz cuotv daaih haaix nyungc oc? Mbuo ginv Tin-Hungh nyei mienh hnangv nor oc. Zuangx Liwe Mienh, mv fingx mienh mbuo ginv oc. Mv zuangx mv fingx mienh mbuo caangh laangh liuz, mbuo jangx jienv maaih 12 fingx, mv baac mv fingx mienh lengc jeiv ninh mbuo. Zuangx Liwe Mienh ziouc gapv zunv Mose wuov bung. Ninh mbuo gorngv, Mose kitc jienv senx gorngv nyei naaiv, kitc jienv, ninh nzaatv jienv naaiv gorngv, haaix dauh yiem Ziouv bung jiex naaiv daaih, haaix dauh mv zeiz yiem wuov bung. Zuangx Liwe Mienh ninh mbuo gapv zunv daaih, ninh mbuo ziouc mingh taux caux Mose yiem wuov. Ziouv ih hnoi yaac fih hnangv nyei oc. Ninh gorngv heuc mbuo, haaix dauh yiem Ziouv bung oix zuqc daaih caux ninh yiem. Haaix dauh gan Ziouv deix oc, mv gan ninh wuov deix doix-dekc, mv maaih mbu'ndongx hoc, mv maaih gie wangh nyei, Janx-Taiv waac neutral oc, Janx-Meigaa waac mv maaih dongh an jienv mbu'ndongx, ninh mv mingh mv daaih. Sienx Tin-Hungh mienh mv haih hnangv nor, mv haih yangh i maengx laatc. So mv haih yiem mbu'ndongx oc, mingh gan ninh fai mv gan ninh hnangv. Wuov nzunc hnoi nor, mbuo buatc Ziouv hnangv nor ceix fuqv bun mv fingx mienh. Weic mv fingx mienh oc, ninh mbuo ginv gan Tin-Hungh. Mose hnangv nor gorngv oc, Ziouv ceix fuqv bun ninh mbuo. Yiem wuov Saauv Mienh oc, 1 zaang 50 mingh taux 53 ninh gorngv, oix zuqc paaiv Liwe Mienh goux laengz ngaengc waac nyei ndopv-liuh, caux ndopv-liuh nyei jaa-sic, aengx caux naaiv norm ndopv-liuh longx nyei yietc zungv ga'naaiv. Ninh mbuo oix zuqc bienh ndopv-liuh caux ndopv-liuh nyei yietc zungv jaa-sic, yaac oix zuqc goux naaiv norm ndopv-liuh aengx corng ganh nyei ndopv-liuh huing gormx. Maaih leiz gorngv weic mv fingx mienh ginv gan Tin-Hungh. Weic Liwe Mienh gorngv, yie laengz yiem Ziouv wuov bung oc, dongh ninh mbuo zuqc ginv nyei ziangh hoc. Liwe Mienh Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo duqv goux Tin-Hungh ndopv-liuh, duqv nitv fatv jiex Tin-Hungh nyei njang-laangc, duqv goux naaiv ninh nyei ndopv-liuh, caeqv an, duqv mbenc Tin-Hungh nyei buoqc zaangc nyei dorngx. Tin-Hungh nyei fuqv bun taux ninh mbuo hnangv nor. Mv baac dongh ginv gan Tin-Hungh wuov deix ni oc, Mose gorngv caux Tin-Hungh nor jiex mv bung daaih. Mv baac ninh mbuo mv oix caux Tin-Hungh yiem, ninh mbuo mv oix muangx, mv oix zaangc Tin-Hungh wuov deix ni hnangv haaix nor. Ginv maiv yiem Ziouv wuov bung fai ginv maiv goiv hnyouv deix mienh hnangv haaix nor. Weic zuqc ninh mbuo ginv maiv oix guangc ninh mbuo zuiz, mbuo jangx jienv ninh mbuo zaangc zienh. Ninh mbuo gorngv zienh dorh ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung, mv zeiz Tin-Hungh oc, ninh mbuo ginv hnangv nor gorngv. So ninh mbuo ginv zaangc wuov dauh ngongh dorn, ngongh jiem. Yiem 32 zaang 27 taux 28 oc, ninh ginv muangx Tin-Hungh. Weic zuqc ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh, haaix nyungc cuotv daaih? Mose gorngv mbuox wuov deix mienh oc, zuqc hnangv nor zoux. Wuov hnoi zuqc daix daic nyei mienh leih maiv go 3000 dauh. Yiem Saauv Mienh 32 zaang 28 yiemc wuov. Mv daan hnangv oc, dongh mv zuqc daix daic wuov deix, mv baac ninh mbuo ginv oc, ginv dongh mv gan Tin-Hungh wuov deix ni oc, Ziouv dingc gengh hniev gorx, Ziouv dingc nyei zuiz naaic. Dongh hnoi Mose gorngv haaix dauh gan Tin-Hungh yiem bung, haaix dauh dorh zaangc zienh daaih yiem bung, zaangc zienh nyei zuqc daic. Mv baac fih hnangv nyei oc, yiem wuov bung corc mv daan gorngv mienh daix liuz daic mbuo naaiv hnangv, Tin-Hungh corc hnyouv mv buangv hnyouv. Ziouv ziouc bun wuov deix mienh butv domh wuon-baengc, 32 zaang 35 yiemc wuov. Mv daan gorngv naaiv hnangv oc, dongh zengc njiec wuov deix, dongh mv zuqc daix daic wuov deix butv wuon-baengc daic. Weic naaiv oc, yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou 10 zaang 6 yiemc taux 7 yiemc, Ging-Sou gorngv dongh mv deix sic cuotv daaih naaiv, dongh ginv dongh gan Tin-Hungh fai ginv yiem Tin-Hungh bung nor, naaiv deix sic yietc zungv yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou 10 zaang 6 yiemc taux 7 yiemc gorngv, naaiv deix sic yietc zungv zoux zorngx, zoux nyungc zeiv donv mbuo, maiv bun mbuo maaih hnyouv oix zoux waaic nyei sic hnangv ninh mbuo zoux nor. Saauv mienh, ninh gorngv saauv mienh maiv dungx baaix miuc-fangx hnangv ninh mbuo maaih deix mienh baaix nor. Ging-Sou fiev jienv gorngv, baeqc fingx zueiz jienv nyanc, zueiz jienv hopv, zueiz jienv jiez sin daaih yiem wuov saanx. Ko^lin^to Sou, Baulo fiev mbuox Ko^lin^to Sou donv taux ninh mbuo, ninh mbuo gorngv, meih mbuo oix zuqc mangc dongh wuov, dongh mv norm ziangh hoc, dongh jiex yie gorngv mbuox mbuo naaic, dongh Mose mbuox ninh mbuo ginv wuov norm ziangh hoc naaic, zoux nyungc zeiv, zoux donv mbuo nyei waac. Ih jaax hnoi mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo haih ginv haaix nyungc zoux mbuo nyei zienh, haaix nyungc jienv jiex bun mbuo naaic benx wuov nyungc aqv. Mbuo mienh nyei waac Ging-Sou ninh gorngv maiv dungx cuotv liuz Tin-Hungh, maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. Maaih deix mienh laaic duqv gorngv, o, hnangv nor zuqc zoux norm miuc-fangx, zoux kuaaiv zeiv daaih zueiz jienv baaix naaic zienh. Mv zeiz oc. Ging-Sou nyei waac zienh, haaix nyungc dongh jienv jiex bun meih, haaix nyungc gauh jienv Tin-Hungh bun meih wuov dauh naaic, naaic dongh nyungc benx zienh bun meih. Maaih ziex nyungc zienh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mangc gaax mbuo haih ginv oc. Haaix dauh ginv yiem Ziouv wuov bung, duqv Ziouv ceix fuqv, mbuo buatc Liwe mienh oc. Liuz yiem naaic mingh se gorngv mbuo doqc jienv mingh wuov douc, mbuo buatc Liwe mienh lengc jeiv Tin-Hungh paaiv ninh mbuo daaih zoux Tin-Hungh nyei mienh, weic zuqc dongh mv nzunc nor ninh mbuo ginv gan Tin-Hungh, dongh jienv jiex nzunc ninh mbuo ginv gan Tin-Hungh, Tin-Hungh mv la'kuqv ninh mbuo nyei ginv. Weic naaiv mbuo jangx jienv oc, Mose mbuox mbuo oix zuqc ginv Tin-Hungh, ginv Tin-Hungh duqv ninh fuqv. Maiv ginv Tin-Hungh oc, mbuo mv zuqc hiuv taux gengh kouv nyei ninh dingc nyei jauv. Da'nyeic nyungc bun mbuo mangc taux Yo^su^waa mbuox mbuo zuqc ginv. Mbuo jangx jienv oc, Mose ninh nzuonx seix liuz, Yo^su^waa dorh I^saa^laa^en Mienh cuotv mingh mborqv deic-bung, zorqv ziex nyungc deic-bung, Tin-Hungh bun ninh mbuo duqv deic-bung jangv. Mv baac Yo^su^waa ninh taux gox nyei ziangh hoc, ninh gox ninh aav lamh nzuonx seix aqv. Ninh aav lamh nzuonx seix ninh oix gorngv nqa'haav laai jiex joux waac, nqa'haav laai jiex nzunc waac mbuox taux I^saa^laa^en nyei mienh. Yo^su^waa ninh mbuox taux I^saa^laa^en Mienh, ninh gorngv, Se gorngv meih mbuo maiv buangv hnyouv fai maiv kangv fu-sux Tin-Hungh, se gorngv Tin-Hungh ndongc naaiv tengx meih mbuo oc, mv baac mbuo corc mv buangv hnyouv, mbuo corc mv kangv, corc hnyouv naaic meih mbuo mv buangv oc, fu-sux Ziouv, ih hnoi meih mbuo oix zuqc ginv. Ih hnoi meih mbuo oix zuqc ginv, meih mbuo oix fu-sux haaix dauh? Oix fu-sux meih mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv yiem Yu^fe^ditc Ndaaih dong bung maengx wuov deix zienh fai Aa^mo^lai Mienh nyei zienh, dongh meih mbuo ih zanc yiem jienv naaiv norm deic-bung nyei zienh. Mv baac yie ganh caux yie nyei biauv zong mienh aqv, yie mbuo oix fu-sux Ziouv. Yo^su^waa Sou 24 zaang 15 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv ninh saauv taux Tin-Hungh hnangv nor tengx ninh mbuo yiem wuov zoux bou ziex baeqv hnyangx, Tin-Hungh dorh ninh mbuo 40 hnyangx cuotv daaih liuz bun ninh mbuo mborqv hingh mv deix ndau, duqv mv nyungc baeqc baeqc, mv zuqc zoux baeqc baeqc duqv mv deix ndau. Se gorngv ninh mbuo fu-sux Tin-Hungh nor, Tin-Hungh oix hnangv nor tengx ninh mbuo, bun ninh mbuo goux jienv yienx jienv ninh mbuo. Mv baac se gorngv oc, meih mbuo corc aengx nzuonx mingh aengx fu-sux mbuo ong-taaix-ngaeqv hnangv deix mienh yiem ga'nyiec dongh Tin-Hungh dingc nyei zuiz nyei mienh, fu-sux mv deix zienh oc, nor mbuo zuqc kouv aqv. Meih mbuo ganh oix zuqc ginv. Ninh gorngv oix zuqc ginv, ih hnoi mbuo zuqc ginv fu-sux haaix dauh. Mv gunv mbuo haaix nor ginv, mv baac yie ganh ginv. Yo^su^waa gorngv, yie ganh ginv, yie oix fu-sux Tin-Hungh. Baeqc fingx gorngv oc, baeqc fingx yiem wuov Yo^su^waa Sou 24 zaang 15 yiemc, baeqc fingx dau Yo^su^waa gorngv, Maiv zeiz hnangv naaic. Mv daan gorngv meih ganh ginv hnangv, yie mbuo yaac oix fu-sux Ziouv. Yo^su^waa aengx gorngv mbuox ninh mbuo, Meih mbuo tengx yie mbuo, ninh gorngv, meih mbuo tengx meih mbuo ganh zoux zorng-zengx gorngv meih mbuo ginv oix fu-sux Ziouv. Mv baac mbuo hiuv duqv nyei, doqc Yo^su^waa, doqc domh jien oc, doqc Yo^su^waa liuz borqv jienv doqc domh jien, yietc doic mienh jiex liuz hnangv. Yietc doic mienh jiex liuz hnangv, ninh mbuo la'kuqv Tin-Hungh nyei za'eix, la'kuqv Tin-Hungh nyei en-zingh, la'kuqv Tin-Hungh, ninh mbuo daaux nqaang nzuonx daaih mingh zaangc zienh, daaux nqaang nzuonx mingh zoux orqv sic, zoux waaic sic. Tin-Hungh bun ninh mbuo win-wangv daaih hoic ninh mbuo, hnangv mbuo doqc Wednesday night mbuo haiz ninh mbuo gorngv nyei. Weic naaiv Yo^su^waa gorngv mbuox ninh mbuo, meih mbuo zuqc ginv. Mbuo zuqc ginv oc, fu-sux Tin-Hungh fai ginv zaangc zienh. Yo^su^waa gorngv oc, se gorngv mbuo ginv oc, se gorngv haaix nyungc cuotv daaih, se gorngv mbuo ginv Tin-Hungh haaix nyungc cuotv daaih? Yo^su^waa gorngv, Tin-Hungh gorngv, Yie ceix bun meih mbuo nyei deic-bung se meih mbuo maiv ndortv qaqv zoux haaix nyungc nyei deic-bung. Yie ceix bun meih mbuo nyei zingh maiv zeiz meih mbuo ganh ceix, mv baac meih mbuo duqv bieqc mingh yiem. Meih mbuo duqv nyanc dongh maiv zeiz meih mbuo ganh zuangx nyei ga'naaiv huingx, yaac ga'lanv huingx, ga'lanv biouv oc. Ninh gorngv, Tin-Hungh gorngv, Se gorngv mbuo muangx Tin-Hungh nor, ih zanc mbuo duqv yiem nor, I^saa^laa^en Mienh duqv yiem naaic, weic zuqc mbuo mv zuangx mbuo yaac duqv yiem, weic zuqc Tin-Hungh bun baeqc bun mbuo, weic zuqc Tin-Hungh mingh tengx mbuo, mbuo mborqv duqv daaih, weic zuqc Tin-Hungh bun mbuo duqv daaih. Mv zeiz mbuo biauv mbuo duqv yiem, mv zeiz mbuo ndeic mbuo duqv nyanc. Weic zuqc se gorngv mbuo gan Tin-Hungh hnangv nor, hnangv nor cuotv daaih. Mv baac se gorngv meih mbuo maiv muangx Tin-Hungh, maiv zaangc Tin-Hungh, maiv fu-sux Tin-Hungh, meih mbuo maiv ginv maiv gan Tin-Hungh, ginv maiv yiem Ziouv wuov bung, naaiv oix cuotv daaih hnangv nor. Se gorngv mbuo ginv maiv gan Ziouv nor, hnangv haaix nor? Tin-Hungh ninh gorngv, se gorngv ginv maiv gan Ziouv nor, ninh maiv goux ninh mbuo, oix bun ziex nyungc nyei orqv sic daaih hoic ninh mbuo. Se gorngv mbuo mangc borqv jienv mingh oc, mbuo mangc Domh Jien da'yietv zaang mingh taux da'nyeic zaang, mbuo mangc oc, yietc doic jiex liuz hnangv, yietc doic mienh jiex liuz hnangv, ninh mbuo maiv fu-sux Tin-Hungh, ninh mbuo mingh zaangc zienh, ninh mbuo baaix miuc-fangx, ninh mbuo ngaengc Tin-Hungh, ninh mbuo zoux orqv nyei sic. Weic zuqc ninh mbuo hnangv nor zoux oc, weic zuqc ninh mbuo leih go Tin-Hungh. I^saa^laa^en Mienh leih go Tin-Hungh. Tin-Hungh bun I^saa^laa^en Mienh zuqc suei, zuqc nzaanx, zuqc mietc, weic zuqc Tin-Hungh longc ninh nyei win-wangv daaih hnangv nor zoux. Zuov taux ninh mbuo oix nyiemc zuiz tov Tin-Hungh, nyiemv jienv tov Tin-Hungh, Tin-Hungh se daaih bun domh jien daaih njoux ninh mbuo. Mv baac se gorngv ninh mbuo maiv nyiemc zuiz, maiv goiv hnyouv, maiv tov, maiv zieqv duqv ninh mbuo zoux dorngc, Tin-Hungh oix bun ninh mbuo zuqc suei, zuqc nzaanx, zuqc mietc, zuqc hoic, zuqc diev. Se gorngv mbuo mangc taux naaiv oc, zuqc hoic gorx, kouv gorx maaih ziex nyungc, mv maaih qangx aqv. Zuov taux ninh mbuo nyiemv tov Tin-Hungh. Hnangv nor naaic bun hungh hec gorx mbuo, mbuo ginv oc. M'daaih hnangv mbuo niouv cie nor, janx gorngv meih niouv cie naaic maaih zuqc hnangv nor niouv, meih hnangv nor niouv nor duqv nongx, niouv mingh niouv daaih mv maaih haaix dauh nyauv. Mv baac meih hiuv duqv hnangv nor niouv, meih mv ei jienv naaic niouv, meih niouv pien niouv ganh diuh jauv, mv yangh dorngc jauv, meih zuqc hoic. Tin-Hungh nyei waac yaac hnangv nor. Se gorngv meih ginv Tin-Hungh, gan Tin-Hungh, yiem Ziouv wuov bung oc, meih duqv hnangv nor longx nyei jauv mingh. Mv baac se gorngv meih ginv maiv gan Tin-Hungh oc, meih oix zuqc buangh zuqc naaiv nyungc sic jauv nyei mingh. Naaiv naaic bun mbuo mangc hungh hec gorx ginv. Mv baac mv daan hnangv, mv daan gorngv Mose bun mbuo, mbuox mbuo zuqc ginv, mv daan gorngv Yo^su^waa mbuox mbuo zuqc ginv hnangv, Yesu ganh mbuox mbuo zuqc ginv. Yesu gorngv oc, haaix dauh maiv gan yie, se wuov dauh doix-dekc yie. Matv^tai Sou 12 zaang 30 yiemc. Lugaa Sou 9 zaang 50 yiemc gorngv, weic zuqc haaix dauh maiv caux mbuo doix-dekc, wuov dauh se tengx mbuo. Weic naaiv oc, yiem Ging-Sou, Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc, Yesu bun mbuo ginv, ninh gorngv, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Tin-Hungh bun mbuo ginv. Se gorngv mbuo ginv sienx Yesu, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh duqv yietc liuz nyei maengc. Yaac mv daan gorngv duqv yietc liuz maengc, yaac mv zuqc dingc zuiz. Mbuo haih ginv oc. Mv baac se gorngv mbuo ginv sienx Tin-Hungh, ginv gan Tin-Hungh, ginv yangh Tin-Hungh jauv, ginv muangx Tin-Hungh naaic ni oc, gorngv haaix dauh maiv sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, Tin-Hungh zungv dingc jienv wuov dauh nyei zuiz. Laaix ninh maiv sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn. Yo^han Sou da'3 zaang 18 yiemc. Bun mbuo maaih qangx ginv hnangv nor. Se gorngv ginv maiv gan Tin-Hungh, ginv maiv sienx Tin-Hungh, mbuo zuqc mietc, mbuo zuqc dingc zuiz, mbuo zuqc mv duqv yietc liuz nyei maengc, maiv duqv buatc Tin-Hungh nyei guoqv. Naaiv mbuo ginv oc. Yie gorngv taux ginv oc, jangx jiez gorn yie gorngv taux mbuox mbuo oc, yie gorngv ih hnoi mbuo yaac zuqc ginv fih hnangv. Mbuo oix ginv yiem haaix bung, mbuo haih ginv duqv nyei. Mbuo buatc hnangv Mose nor, yie gorngv taux nzunc nor waac, hnangv Mose caux Yo^su^waa mbuox I^saa^laa^en Mienh zuqc ginv wuov nor, Yesu Giduc yaac mbuox mbuo zuqc ginv. Ginv sienx ninh, ginv gan ninh, ginv caux ninh doix-diuc oc. Se gorngv mbuo mv ginv gan ninh, mv ginv sienx ninh, mv ginv yangh ninh nyei jauv, mv ginv fu-sux ninh, mbuo ginv caux ninh doix-dekc. Yiem ninh wuov bung nor, duqv longx nyei wuov bung. Mv baac se gorngv mbuo yiem Tin-Hungh wuov bung oc, mbuo zuqc buangh zuqc kouv wuov bung. Weic naaiv oc, yie nyei orn hnyouv bun taux mbuo nyei gorngv mbuo lomh nzoih ginv yiem Ziouv wuov bung, hnangv Liwe Fingx nor, ninh mbuo ginv yietc fingx mienh ginv daaih yiem Ziouv wuov bung caux Mose. Mv baac fih hnangv nyei oc, mv zeiz dauh dauh mienh ginv. Mbuo buatc yiem Mose ziangh hoc, yietc fingx mienh lengc jeiv ginv daaih, maaih deix mienh ginv camv nyei. Mv baac maaih deix ginv souv i bung laatc fai i bung nzatv daaih fai guetv daaih nyei jauv. Ih ginv lungh ndiev hnangv nor, niouv cie mbuo buatc nyei, maaih deix ninh mbuo niouv yangh mbu'ndongx mingh. Mv deix naaiv janx buatc nor, ninh mbuo daaih zuqc zorqv ziangx aqv. Horpc zuqc yangh yietc bung, ninh mbuo mv yangh, ninh mbuo ginv mbu'ndongx mingh hnangv nor. Maaih mienh daaih oix hnangv nor zoux nyei. Ih zanc ziangh maengc nyei jauv mv baac hnangv nor, maaih mienh oix ginv daaih yangh i guetv nyei jauv naaic yangh i maengx mingh, fai laatc naaic yangh i maengx laatc. Mbuo mienh nyei waac gorngv souv mbu'ndongx fai mbuo souv jienv mbu'ndongx. Mbuo maiv yangh, mbuo maiv haih yangh i bung jauv. Ging-Sou ninh gorngv mbuo haih jorm weic Tin-Hungh, fai mbuo mv jorm weic Tin-Hungh, mbuo mv maaih gorngv yiem mbu'ndongx nyei, yie jorm deix, oix mv oix, mv daaih mv benx nyungc, mv zeiz. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc jorm fai namx hnangv, mv haih yiem mbu'ndongx un un nyungc. Un un naaic zoux bun ninh haih lov liev, haih laengc ninh. Eix leiz ninh gorngv Tin-Hungh, ninh gorngv feix duqv mbuo un un hnangv nor naaic haih laengc ninh. Jorm fai namx, jorm daaih caux Tin-Hungh, namx daaih mv caux ninh. Jorm weic Tin-Hungh fai namx un un weic mv hnamv ninh, mv gan ninh, mv fu-sux ninh. Mbuo oix zuqc yiem Ziouv bung fai maiv yiem Ziouv bung. Mbuo maiv haih yiem i bung yaac mbuo mienh waac yie lorz mv duqv gorngv, gorngv mbuo maiv haih zoux i maengx mienh fai gorngv i maengx nzuqc fai i maengx nzox fai oc, loz-hnoi mbuo mienh gorngv aac, mbuo maiv haih zoux i maengx nzox fai i maengx nzuqc fai i maengx mienh. Maaih leiz gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo maiv haih gorngv yie caux Tin-Hungh mienh nor yie daaih Tin-Hungh mienh, caux mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh nor yie daaih mbuo mienh zungv mangc mv cuotv mv zeiz. Meih caux Tin-Hungh, meih daaih Tin-Hungh mienh, caux mv caux Tin-Hungh mienh, meih yaac zoux Tin-Hungh nyei njang mbuox taux ninh mbuo. Meih gan, meih jiex Tin-Hungh wuov bung oc, mv gunv gorngv buatc hnangv haaix nor baac, mbuo buatc sic naaiv baamh gen nor baac, mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh mbuo hiuv duqv ninh gunv jienv nyungc-nyungc. Maiv maaih nyungc cuotv daaih zorqv Tin-Hungh mv zeiz ninh za'eix. Mbuo ginv Tin-Hungh oc, mv baac mbuo hiuv duqv nyei maaih nyungc fuqv bun mbuo taux naaic. Mbuo ginv Tin-Hungh, mbuo duqv Tin-Hungh nyei fuqv. Tin-Hungh ceix fuqv oc, bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, bun mbuo mv zuqc ndortv deic nyuoqc. Naaiv zungv longx haic bun mbuo. Mbuo gunv naaiv mbuo haih ginv nyei aqv. Se gorngv yie bun mbuo mangc nor, hungh hec gorngv bun mbuo maaih haaix dauh mv oix ginv Tin-Hungh oc. Mose gorngv, haaix dauh oix yiem Ziouv bung daaih naaiv, mv yiem Ziouv bung zuqc daic. Yo^su^waa gorngv, se gorngv mbuo ginv muangx Tin-Hungh, mbuo ginv fu-sux Tin-Hungh, mbuo mv zuqc hoic, mv zuqc zeqc naanc, mv zuqc ziex nyungc kouv. Mv baac se gorngv mbuo ginv muangx Tin-Hungh, mbuo zuqc zeqc naanc ziex nyungc hoic. Yesu gorngv, se gorngv haaix dauh mbuo ginv Tin-Hungh, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Se gorngv mbuo mv ginv Tin-Hungh, mbuo zuqc mingh ndortv deic nyuoqc, zuqc siouc kouv, zuqc dingc zuiz. Ndongc naaiv hungh hec bun mbuo ginv oc. Tin-Hungh gorngv waac hnangv nor, hungh hec gorngv bun mbuo ginv, mv baac mbuo mv ginv hnangv nor. Se gorngv hungh hec gorngv nor, mbuo, ninh mv gorngv duqv ndongc naaiv bun mbuo. Mbuo haih ginv ih ndorm oc, mbuo haih ginv. Mbuo haih ginv duqv yietc liuz nyei maengc weic mbuo muangx Tin-Hungh, gan Tin-Hungh. Fai haih mbuo ginv haih mingh ndortv deic nyuoqc weic mbuo ginv sienx Tin-Hungh. Mbuo haih ginv daaih hnangv nor. Mbuo haih ginv duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz weic zuqc mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyiemc mbuo zuiz. Fai mbuo haih ginv oc zuqc Tin-Hungh dingc zuiz weic zuqc mbuo mv kangv nyiemc, mv kangv muangx, mv kangv sienx. Mbuo haih ginv Tin-Hungh oc, mv daan hnangv, mbuo haih ginv duqv ziangh maengc fai mbuo haih ginv duqv daic. Ziangh maengc weic mbuo sienx Tin-Hungh, daic weic zuqc mbuo mv muangx Tin-Hungh. Horpc zuqc hungh hec gorngv bun mbuo ginv, se gorngv mbuo mangc mv deix nor. Horpc zuqc hungh hec gorngv bun mbuo ginv, mv baac maaih camv nyei mienh mv ginv. Ndaav jiex gorngv mbuox mbuo nor, mbuo nyei maengc mbuo mingh haaix ndau baac mbuo maaih jienv senx. Maaih jienv mienh nzaatv daaih, mienh guetv daaih, nongc mv deix setv guaatv daaih oc, mbuox mbuo gorngv haaix norm dorngx haih mingh duqv, niouv cie gorngv haaix norm dorngx bieqc duqv, haaix norm bieqc mv duqv, haaix norm dorngx mingh duqv, haaix norm dorngx mingh mv duqv. Maaih jienv mbuo buatc maaih ziex nyungc ninh mbuo nzaangc oc, mbuox mbuo gorngv norm dorngx bieqc duqv, norm dorngx bieqc mv duqv, norm dorngx mingh duqv, norm dorngx mingh duqv, mbuox mbuo haaix nor dorh mbuo nyei maengc niouv cie bun cie mv zong zuqc mbuo, mv zong zuqc jaax ei jienv naaic. Mv baac maaih deix ninh mbuo mv gunv oc, ninh mbuo mv gunv. Hnangv ih hnoi mbuo haiz nor, yiem cuotv maengx Shasta Lake oc, mbuo haiz Janx zunc jienv mingh ninh mbuo mv dingh, zunc jienv mingh ninh mbuo mv dingh, liuz zong zuqc. Mbuo buatc nyei oc, maaih lingc maaih leiz cuotv daaih naaic. Ih nor mbuo buatc Ging-Sou ninh gorngv sienx Tin-Hungh mienh mbuo haih ginv gan Tin-Hungh. Tin-Hungh nyei lingc, Tin-Hungh leiz naaic mv aqc duqv bun mbuo gan, se gorngv mbuo maaih hnyouv mbuoqc Tin-Hungh nyei waac. Se gorngv mbuo mv maaih hnyouv mbuoqc ninh nyei waac nor, gengh aqc gorngv haaix jangx sienx Tin-Hungh mienh naaic, haaix jangx gorngv mv duqv zoux naaiv, mv duqv zoux, sienx Tin-Hungh naaic mv zeiz hnangv nor, weic mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo ei ninh nyei lingc zoux. Mv zeiz gorngv mv zoux naaiv, mv duqv zoux naaiv, mv duqv zoux wuov, mv zeiz hnangv nor. Mv zeiz hnangv nor bun mbuo, weic zuqc mbuo zieqv duqv maaih dauh mienh zuoqc mbuo nzuonx daaih yiem deic nyuoqc, zuoqc mbuo nzuonx daaih. Mbuo a'hneiv gorngv mbuo mbuoqc ninh, a'hneiv gorngv mbuo muangx ninh, a'hneiv gorngv mbuo gan ninh. Hnangv Mose gorngv mbuox, Tin-Hungh dorh mbuo yiem wuov, mv zuqc zoux bou 300 hnyangx jiex daaih nyei ziangh hoc, mbuo mv zuqc zoux bou, dorh mbuo cuotv naaic daaih. Dorh jienv mbuo, mbuo zuqc ginv gan Tin-Hungh. Hnangv Yo^su^waa gorngv nor, meih mbuo mv zuqc zoux gong nyei ndau, mv zuqc gomv nyei biauv, Tin-Hungh zungv baeqc bun hnangv. Meih mbuo zuqc gan Tin-Hungh. Hnangv Yesu gorngv nor, Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh, bun ninh Dorn njiec daaih daic weic mbuo, mbuo zuqc ginv gan ninh. Yie gorngv mbuox mbuo ih hnoi oc, Tin-Hungh hnamv haic mbuo, dorh mbuo taux Meiv Guoqv deic-bung daaih. Mv zeiz mbuo zuqc kouv nyei ziangh hoc. Zinh ndaangc kouv ziex doic mienh naaiv, ziex baeqv hnyangx, 200 lengh hnyangx yiem naaiv kouv ziangh hoc mbuo mv zuqc yiem. Tin-Hungh dorh mbuo taux naaiv njien-youh nyei ziangh hoc, bun mbuo mv duqv la'kuqv ninh hnangv Mose gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh, hnangv Yo^su^waa gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh, hnangv Yesu gorngv mbuox ninh nyei naamh nyouz, sienx ninh nyei mienh, sai-gorx. Mbuo zuqc sienx ninh, zuqc ginv gan ninh, zuqc ginv bun ninh zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc oc. Nyungc-nyungc naaiv mv zeiz gorngv mbuo gorngv taux hnangv. Mbuo gengh mangc taux, mbuo mangc doic jiex doic, doic jiex doic. Yietc nyungc yie orn mbuo hnyouv oc, yie gorngv taux mbuo lomh nzoih dingc hnyouv daaih gorngv mbuo ginv gan Ziouv wuov bung. Mv gunv gorngv ginv Ziouv wuov bung zoqc oc, mbuo jangx deix haac, maaih ziex fingx ninh mbuo, 12 fingx oc. Maaih haaix fingx mienh, da'yietv fingx mienh ginv gan nzengc Tin-Hungh? Levi Mienh. Nduqc fingx hnangv, da'yietv fingx hnangv nor. Mbuo jangx jienv oc, maaih ziex nzunc, ziex nzunc deix naaiv ninh mbuo hnyouv ngaengc mv gan Tin-Hungh. Mbuo jangx jienv oc, mangc gaax maaih ziex dauh mienh yiem wuov deic-bung-huaang duqv bieqc taux dongh Tin-Hungh laengz nyei waac. I dauh hnangv, maaih ziex ziux mienh, maaih ziex ziux mienh cuotv oc. Ziex million nyei mienh cuotv, mv baac maaih nduqc i dauh mv zuqc daic hnangv, weic zuqc ninh mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac. Yo^su^waa caux Kalepv, meih mbuo zoux haaix nyungc mbuo ganh zuqc ginv. Mbuo ganh zuqc ginv oc. Mbuo ginv nyei, mbuo duqv fuqv. Mbuo ginv nyei, mbuo ganh zuqc ndaam-dorng. Mv maaih dorngx gorngv. Weic zuqc Mose bun baeqc fingx haih ginv. Mose ganh ginv oc, muangx Tin-Hungh. Yo^su^waa ninh ganh ginv, mv baac ninh yaac bun baeqc fingx zuqc ginv. Yesu oc, ginv benx baamh mienh. Mbuo ginv sienx ninh, mbuo ganh zuqc ginv. Mv maaih dauh haih aapv duqv mbuo. Mbuo jangx jienv naaic, ih hnoi mbuo lomh nzoih dingc hnyouv daaih ginv yiem Ziouv bung, ginv fu-sux Tin-Hungh, ginv gan Ziouv, ginv caux Ziouv doix-diuc, mv duqv doix-dekc ninh nyei waac. Ginv mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh nyei waac zorc mbuo. Ginv ziangh maengc, ginv yangh horpc Tin-Hungh wuov diuh jauv, ginv mingh tin-dorngh, weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Mbuo hnangv nor ginv oc. Mbuo hiuv duqv nyei liuz mbuo hnangv nor ginv, mbuo hnangv nor ginv maiv ganh ndaam-dorng oc. Mbuo juangc jienv daux gaux. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Ziouv, meih zeix yie mbuo daaih mv hnangv saeng-kuv. Meih zeix yie mbuo daaih bun yie mbuo haih ginv, weic zuqc yie mbuo maaih meih fangx zeiv yiem yie mbuo maengc. Ziouv bun yie mbuo haih ginv fu-sux meih fai ginv mv fu-sux meih, ginv mingh tin-dorngh fai ginv mingh deic nyuoqc. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Yie hiuv duqv gorngv maiv maaih haaix dauh sienx kaux meih cuotv liuz Ziouv ken ninh mbuo nzuonx daaih. Mv baac fih hnangv nyei, Ziouv yaac bun yie mbuo baamh mienh maaih qangx ginv. Mv gunv gorngv Ziouv meih zungv bun meih Dorn daaih daic weic yie mbuo yiem ziepc nzaangc jaax, yie mbuo haih ginv sienx meih, yie mbuo haih ginv sienx meih. Laengz zingh Ziouv nyei en bun yie mbuo maaih nyungc ginv, maaih camv nyei, Zaangc Diex. Hnangv yie mbuo gorngv nor, yie mbuo ginv dorngc. Mv gunv gorngv yiem naaiv baamh gen yie mbuo buatc ziex nyungc, maaih ziex nyungc mbuox yie mbuo gorngv zuqc ginv hnangv nor nor nongx, ginv hnangv nor nor hoic yie mbuo. Mv baac yie mbuo baamh mienh, weic zuqc yie mbuo mv mbuoqc Ziouv nyei waac, mv mbuoqc Singx Lingh dorh yie mbuo ginv ziex nyungc. Tov Ziouv Singx Lingh ih ndorm lengc jeiv nyei njiec daaih yiem yie mbuo mouz dauh mienh nyei hnyouv, bun yie mbuo haih ginv duqv horpc. Yiem ih hnoi mingh wuov douc nyungc-nyungc yie mbuo buangh zuqc nyei sic, bun yie mbuo naaic gaax Ziouv aac, meih oix yie mbuo hnangv nor ginv? Bun yie mbuo ginv gan Ziouv, yiem Ziouv wuov bung ginv fu-sux Ziouv, yie mbuo oix zuqc hnangv nor zoux. Zaangc Diex, bun yie mbuo hnamv taux yie mbuo nqa'haav hingv yietc liuz nyei maengc. Yie mbuo maaih deix maaih lauh nyei, maaih deix yie mbuo mv hiuv duqv taux njang hnoi sic, maaih deix maaih lauh aqv. Mv baac Ziouv ganh nduqc dauh hnangv hiuv duqv yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo hnoi-hnoi ziangh yie mbuo nyei maengc. Bun yie mbuo hnamv taux gorngv ih hnoi, se gorngv ih hnoi yie mbuo nqa'haav laai nyei hnoi, nqa'haav laai nyei hnoi haaix nyungc jienv bun yie mbuo, yie mbuo maengc oix zuqc hnangv nor zoux, bun yie mbuo haih hnangv nor ziangh yiem ih zanc. Mv baac fih hnangv nyei bun yie mbuo yaac haih mangc taux wuov ndaangc nyei ziangh hoc, bun yie mbuo haih mbenc yie mbuo nyei maengc, weic bun yie mbuo haih mbungh jienv taux nqa'haav hingv nyei jauv. Ging jienv hnyouv mv hiuv duqv haaix zanc Ziouv daaih, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, laengz zingh Ziouv nyei waac. Yie mbuo buatc doic ziex doic dorh Ziouv nyei mienh nyei, bun ninh mbuo ginv. Ih hnoi Ziouv yaac fih hnangv nyei bun yie mbuo ginv, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Tov Ziouv Singx Lingh bun yie mbuo haih ginv duqv horpc, haih ginv daaih gan Ziouv, haih ginv fu-sux Ziouv, ginv daaih gengh jorm hnyouv nyei buoqc zaangc Ziouv, fu-sux Ziouv. Mv gunv mienh hnangv nor baac, bun yie mbuo mv duqv mangc ga'nyiec, bun yie mbuo zaah taux yie mbuo ganh nyei maengc hnangv Mose nor, ninh ginv gan Ziouv, hnangv Yo^su^waa nor, ninh ginv gan Ziouv. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yie mbuo mouz dauh mienh, bun yie mbuo ganh jorm hnyouv, bun yie mbuo hnyouv nyiemz fingv jiex daaih. Mv gunv yie mbuo buatc hnangv haaix nor baac, bun yie mbuo ganh jorm hnyouv fu-sux Ziouv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, yaac laengz zingh Ziouv nyei waac, bun yie mbuo sienx kaux Tin-Hungh mienh mv zuqc cai gorngv yie mbuo zuqc hnangv nor zoux. Ziouv nyei waac mengh mengh nyei njaaux taux yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh, yie mbuo zuqc hnangv nor ginv, zuqc hnangv nor gan Ziouv, zuqc hnangv nor goux jienv yie mbuo ganh, weic taux setv mueiz ziangh hoc maaih ziex nyungc cuotv daaih. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, bun yie mbuo ih ndorm yie duqv haiz nyei. Tov Ziouv Singx Lingh ganh dorh mv deix waac mingh orn yie mbuo hnyouv, nunc yie mbuo hnyouv, nuqv taux yie mbuo nyei maengc. Qiemx zuqc zorc wuov deix, tov Ziouv nyei waac nuqv taux yie mbuo maengc, bun yie mbuo zieqv duqv, bun yie mbuo haih zorc yie mbuo nyei maengc, daaih gengh haih zunv dingc hnyouv gan longx Ziouv, Zaangc Diex. Bun yie mbuo ginv gan Ziouv, yiem Ziouv wuov bung. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.